Dia udah kesel banget, itu dia nggak bisa berkomentar lagi. Jadi aku pengen kamu untuk subscribe di bawah sebelum video ini dimulai. Alright, aku hitung sampai 5, kamu pergi ke bawah, klik tombol yang warna merah, ntar jadi warna abu-abu. Right, 1, 2, 3, 4, 5. Luar biasa. Thank you so much. I love you. So let's start it. Are you ready? Lego. Tadi deket banget, katanya udah masuk komplek. Nama teh? Belum. Jadi dia kelihatan pas di mobil. Apaan? Ada remote nggak? Nggak ada. Ini ya? Bukan. Nanti muter sini, Jan. Jangan dah gitu ya sampai dia ketemu papa dulu. Kayak saya dia muter. Kalau muter kita muter juga. Muter gak? Ini nggak mau dimatiin sih lampunya. Dia datang, guys. Dia datang. Lah. Tadi udah kesini banget kok mundur. Pergi dia. Dia muter. Marah ya? Ya. Dia hilang. Berarti. Dia muter. Kita serasa berarti. Dia muter. Dia muter kali. Muter. He's like, oh my gosh. Oh, I think he think, oh my gosh, am I blind? After he's like, I wanna get in. Itu sebilik di mobil dia tuh di rumah. Sini. Apa? So, di depan mobil ini aja. Sini. Kenapa? Sini. Mana nih? Marah ya mata. Takut ya. Oh my gosh. This is really happy. Go bye-bye. Sama gitu ya. Still new. Udah muter ya? Kok nggak balik sih sama bang? Iya, di prank balik. Oh betul. Balik jangan. Biar kita set dulu kayak pinter nih dia. Udah kita masuk rumah, Bang Bani aja di sini. Ayo. Biar nggak kelihatan. 15 minutes later. Satu gua semua. Itu bukan warna putih. Mana? Tapi apa? Tahu. Udah tadi benar. Ya udah tinggalin aja mobil lagi nih. Bang. Di mana? Mobil. Kakek banget kan bakal ngepranknya tuh ngeprank yang lain gitu loh. Ya kan namanya juga prank, nggak boleh ketahuan dong. Ini ngapain pakai slide itu sampai kena ke bodinya. Kita mau tidur di batu. Alah, dia mau prank kita balik kayaknya nih. Udah lah Bang, nggak usah lah kita tahu semua taktik Bang Atta. Cepet sih deh. Oh enggak. Kok kenapa bodinya gimana? Tadi kita niatnya tuh nabrakin biar lebih seru, tapi pada nggak mau, ya udah selain aja. Dari mana? Ini di prank balik nih kita ceritanya. Iya. Prank balik ini mah. Tahu Dia itu ngomong, Adem tahu Kedengeran tuh suaranya marah acting nih. Marah banget bukan kayak gitu. Iya, ngapain sih gitu baru marah namanya. Kalau kelamaan masuk ke mesin lo bilang gitu. Iya. makanya kalau kelamaan. Kelamaan di berat. Kita cek. Ada yang masuk kan? 2 hours later. Coba itu. Nah ini dia.
jalan. Biar lama-lamain konten gua aja. Tahu kita. Alah bang alasan. Gak bisa baca. Gua baru pulang ya. Kalian ngapain mobil saya? Desain terbaru 2019. Ini jarang-jarang Bang. Berbeda. Ini Mana lampunya facelift? ini dia udah ada jerawat ya. Ini bodinya tuh lama loh bikinnya guys. Ini biar Bang Ata nggak stres. Deket aja Bang. Iya Bang, ini biar Ismail. Ini Bang, Ismail. Iya, di belum. What? Mau bahas mereka bingung. Ya itu kan Bang Torik sana kan. Jadi lembut banget, squishy Isi banget. banget. Teksturnya bagus. Teksturnya bagus. Sulami Mercedes. Mobil gue slime gini, bay. Tuh, lihat tuh. Bang, ekspresi marahnya mana? Tuh. Marah Itu dong. dong. Satu, dua, tiga, action. Ayo bang ini. Kasih mukanya Bang. Kurang. Anda nggak lulus casting. Kurang. Ayo. Bang Bani mundur. Bang Bani. Bang, satu. Lihatin action. Apa ini? Apa ini? Dia tahan dari kalau kena ini. Jangan. Bay, ini bukan free kick. Marahnya mana Bang? Ini kan mobil. Ini slime, bawahnya mobil. Kenapa kalian bikin kayak gini? Kebuka itu malah kebuka. Nggak jadi marah ya. Ini gila squishy banget gila. Jangan. Sabar ya Pak. Mobil. Keinjek. Ini mana nih yang punya ide? Lihat mobil seksi chrome gua jadi kayak gini, lihat. Jadi Dari satisfying. Lighting sampai ke sini, lihat. Ban lighting tuh ban. Mana orangnya Bang Sai? Lihat. Saya kabur. Lihat. Sampai ke sini. Sampai ke sini. Tangan Bang. Kena baju, bro. Ini perlu effort yang sangat dan dedikasi yang tinggi. Ini semua ide Bang saya. Tai kabur. Ini Bang Sai. Ini dia semua Bang Sai. Dia kabur Bang. Iya malah hati di sini semua tuh mobil Bang Atta ya udah ntar malah rugi sih. Kalau gue suruh nanti semuanya kena, kolesin satu 7 juta. Satu. Lihat udah ada yang kena zoom. 1, 2, 3. Tenang. Enggak, biar satisfying. Coba bersihin semua sekarang. Ayo sini. Guys, ini sampai di sini. Di sini sampai ke bawah, lihat. Guys, berarti prank kita berhasil. Kita pulang. Woi. Bersih. Makasih ya, bye-bye. Ini yang membuat rumah saya harus pakai security karena banyak kejahatan ya. Kamu besok sekolah. Kamu besok sekolah. Kita pakai orang dalam bang, lu nggak bisa pakai security, kita bisa bayar. Kita bisa bayar pakai mobil mainan. Buat anak saya. Botakin. Kayak air panas aja. Bersihin. Tuh udah banget bersihin mobil ini mah. Udah bersihin. Good luck ya guys, semangat. Gaji muka. Saya suka slime. Kita bersihin lagi harusnya orang. Ya iya, kalian kotorin ya, kalian bersihin. Keren banget itu. Lihat kita baik banget dong. Banget ininya langsung kayak gini. Baik banget orang kalian yang kotorin bilang baik banget bersihin. Good kid kan kalau orang ngeprank ditinggalin Bang. The magic of water. Baby. The power of magic. Beda Bang. Ini Bang karena Bang Atta gigit katan. Oke, sekarang kita punya alasan. Lu pernah gigit katan kan 12 kali. Udah tahu semua ini Bang. What did you say?
Bang Ata, apa rasanya di slimin mobilnya? Enak, kata Bang Ata. Satisfying. Dia udah kesel banget itu, dia nggak bisa berkomentar lagi. Oke guys, jadi caranya ya guys, kita guning-guning aja. Nanti bakalan jadi keluarnya hasilnya wow banget. Langsung aja kita kayak tarik-tarik gitu ya guys. Lihat, lihat. Saya Bang Adik yang baik, lihat. Cincang. Just for the info, slime itu membersihkan mobil. Semua debu-debunya ya. Pakai buat bikin keyboard. Dia. Mantap. Tikung-tikungan. Kalau mobil ini tuh dirawatnya lapnya aja khusus, gak bisa pakai kanebo. Cepet-cepet lari. Masukin juga nih anaknya. Masukin juga anaknya. Kasihan. Baik kita. Ya Allah. Yo, keren banget ini. Kayak dadar guling. Wah, udah bersih. Emang adik-adik yang baik. Kita tunggu pembalasan dia. Kalau dia nggak balas, kita prank lagi. That's how we do. Let's go. Pip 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 poo. 1, 2,